Karbi Serdihun Serpindeng Asong Amhang ke Tegarmi ke Talon pon. All Assam Inter-District Football Tournament Angdung Kiti ke Patrupon. Sininga me keropen inuda pran kedam. Citi ni phai kre player ni Karbi Hampton pi Lumbajong aklamalong Karbi Serdihun Serpindeng ingdeng trok siam hang ke thek arni ke talon pon. Bangso jai megalong aluhiaman pen Karbi Anglong Autonomous Council IM Rina terangpi MSC kadom terangpi la pen prek jam suar luasong tum sitame cetong dun. Mei phi purbi timung pila pen rekha bipia tum si bangso mei cepahem pupon lo. Karbi akhe ke kang tim binong la pen emithang pindeng sumpot choklim dowe. Lasi pir thak ke thak lam su se kapache thang thuji lapen eme thang pindeng sumpot kai ke pareng ber jia phan ter dihun arnam si pingkhat te kanglo lapen laso teng si song tami seng kon lo puselang litum pen pachin kon bangso jai megalong alisiaman pen kache tong dun iam rina terang pisitame towar pen chenglok pir thak ke thak hem kimpon po pusilam chak te pipon dipu pen eventon han se report Malong News Deng troksi. Tangte nalitung labang so mahang tek ladak den mama long prek ta talondam. Nilitum along ga prek ta talondam. Adim bang thanik ko long prian talon ik long elo nilitum dak pen long polo. Adim bang ke ilong ke lang per hawaramai. Rodung lang per hawaramai. Ada ka pini nilitum son thot talon long lo. Tapen te long ke thon sri thong te mungorong. Sri lang so aklamalong tami itum Serdihun Serpindeng am hang thek pini talon long lo. Tapen te long bang ke korkan thi lang lok so hawaramai. Hala dak tami litum pinya son thot ni litum talon long lo Serdihun Serpindeng am hang thek ani. Tapen te long do thulang rong mong we singkiat hoy hawaramai. Hala dak tan litum Serdihun Serpindeng pinya son thot ni litum talon long lo. Lapen te abu mut bukan tan ni sen ko sibi ni litum dia ta chelong. Dak sita mi ni litum ni pik akan ta ke parwi sordo tum akan lu pusi ni litum han kini. Sordo tum bukan. Abukan lu pusi ni litum hanan kandun. Asi ni ngarong ipik anam ni hurjum ni pen sing litum ke klem long pot. Ni litum ni ngarong ipik pinya son thot ke klem ke dam tu ni pon. Anso se pendeng son pot tan ni thir ko. Chithang ko klar po kising litum ni chithir. Thela. Tangte nalitung labang so song am hang pathek nang kok la ko pi puthai lo tanik jima. Nilitum la so Serdihun Serpindeng am hang pathek nang kok nilitum la son lo. Nilitum han arnam anis nang than tekang Serdihun arnam sing nilitum han than tekang lo. Athima nang litum haku penta kheke khekang thim. Khekang thim binong bustami nang litum pindeng sumpot ta do isnang than tekang lo. Pindeng sumpot do la si Serdihun arnam sing nilitum han than tekang lo. Athima haku ke pindeng sumpot ave la phi Serdihun songsari chua so Serdihun arnam la nilitum han pindeng sumpot nang tumta ave dia ji po join ni si nilitum han than tekang lo. Hing pia hu se aprang ke pindeng ke pendeng lai phi Serdihun si pulo e si pulo pen si hon ke jeng hon ke jeng pen si nilitum han hon nang paman kilo jeng pen si nang paman kilo la sin nilitum han en pe choi arista min tum hanang thak kilo ni tum hanang thak kilo haku ke rikong me bosi pin sumar dom handa bachi sa min li tum nona bang ke seleng si kilo seleng lo so pin so tum choi hong thor lo so lo tum eko Tangte nalitung asong amen chithani jima. Nili tumasong amen ke Karbi Anglong Women Justice Forum dulo. Nalitung pini ladak Serdihun Serpindeng asong mahang thek. Tasuk talon long pi puthak senal tum naga chetong nang kok labang so puthak na te thini than jim nang le. Ini ladak Karbi Hampton pielong. Serdihun Serpindeng asong atum ningkan troksi ke pleng ke talon along nilitum nang ke chetong dun long lake isi kupai ke mi pusi nilitum asong pen mathal. Athima pusak Karbia pusak pulutang te ador ke tetan ahormu serup kosom si ador ke thema la son taxi Karbi aso arlo tum apusak la ke ador tetan la pen ke lang ta lang me sen
alang litum labang so song amahang kapathek pen karbi soarlo kaching pindeng sumpot ke pachan thek lake alang litum kachipaduk lapen kabor I pen non piniar ni alang litum kadu kabe aphan ke paklang thek lake alang litum aphan churu reun e kana athema kavidet pen alang litum kabor I pen labang so song parjap lo peneng aning kan troksi le lo la pen alang litum ave det pen ave pin pen puseta aning chi poi AC alang litum bor I lo la pen ade along adet adim alang litum karbi khai kang tim suar lo tu apusak alang litum paklang dun the kapot alang litum aphan ning aklong pen nilitum karbi ang long Women Justice Forum ahin pen alang litum aphan churu par Chitini Phai Kre player ni Baksa Bodolen along All Assam Inter District Football Tournament angdung kiti pachupon. Isining karong memialam ke Karbi Anglong football team atum ningkan troksi ke bapisi All Assam Inter District Football Tournament angdung kiti along dimaklong cepalong dun chulong lo. Laswalong Karbi Anglong lapen Guwahati angbong isi angdung kiti pachupon lo. Guwahati atum Karbi Anglong aphan pumni pen parempon si bangso football tournament cepahai pon lo. Difu pen jersong England report Malong News. Bokajan Police Station ke parlo tinglijan dohola long Chitini Phai Kre Phoarni anarlo porphai hinira chete malom sining ame kero penajok inut apran damnang lo apran ke damnang joi amen pusumes bosumatari lapen alangli arta plike pusi pachini pon alangli somar bahini aphan che pamote kang se pirthe che otekang lo lapuson ningduk meme ke phonang kok lake alangli chainong ka chen dampen hem ka chebang boma hut pusi adungarai ke thek dunlong atumpen nang pachini dum hanjang lang so pen rajip tonong pi report Malong News. Nang litum kalang bom lake Malong News 24/7 hampang aparman klar da kabirta.